TV, obwansu bw'omogusii. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Chingaki chinde nkonyora ore ng'a ntobwate chitugo mbali mbali, ntobwate chiombe, ntobwate chimbori, ntobwate chibunda, ntobwate chitugo na echinyinge chire nka iga aria. Okonyorekana ng'a chitugo echi tobwate, ntobwati oborusia bore oboronge. Yatokana ng'a inche, etugo nimbwate lakini borisia mbokorete ki? Mboiyo. Bono, inche omonyene yatokana ng'a nkogenda nde ase chimbebe chiabaminto tobebekaine, naende narusia obonyansi ororo, narusia omondero, narusia na ndagera ende ndairere chiombe. Na oria oria ase ogochia kwarusia, nere nabwate eng'ombe yaye gose etugo. Bono yatokana ng'a mwang'eire gosigikania, aye nkogenda ore kwaoyia korwa ororo, aye nkoira ore eng'ombe kwabande, nkoira ore embori kwabande, nkoira ore eng'ondi kwabande, nkoira ore ebunda kwabande, gose kwanyebeka ase rikori abanto bagoeta, ng'a bono oborisia bwabeire oboke, kwang'eire korigia oborisia kando kando, kwagosera abande. Aye kwagenda, kwaboka maambia na ebuni yao, obwate na esilasa yao gose omoro oo, kwaenda korigia obonyansi kwabande. Kwaboka maambia, kwagenda kwatwa gose na esaka ya abande. Omonto ogochia koboka maambia ng'aki esaka yarenge maate aria, omoraba gete nkoenda kwoyia eng'ombe yane eria gose embori yane eria gose eng'ombe eng'ondi yane eria. Yatokana ng'a igo gwachiete oo maambia mapema, kwarusire ororo, kwairire bwogo, kwaira eng'ombe yao. Bono ebinto ebi mbiri bigocha biacha biaba bironge ase eng'encho ng'a aye omonyene onye tobwati oborisia, twara chimbori gose chiombe kulingana na oborisia bwao obwate bore oboke. Ase eng'encho ng'a siku hizi abanto ngotugera bare chiombe nyomba, ngotugera bare chimbori nyomba, nonya na eching'ondi, lakini aye yatokana ng'a igo okogenda korigia kwa abande, naende mwagere kogosana na abanto. Gokoborigwa, naende kwang'ea kwomana. Bono tabia teri chiaba ngiya, ase eng'encho ng'aki kwarure ororo, gwachire kwa abande. Kwarusirie obonyansi ororo, kwarusirie esaka ororo, kwarusirie ne chindagera eria omonyene aroche kwoyia ororo. Gose atokana ng'a gwachire nonya ne chibando ime, kwang'eire gotabora amasakara aria ye chibando, ng'a oirere eng'ombe yao. Gakoboria, ng'a gose ebituma mbio biomire, chibando chiomire, nare korusia amasakara ayio, ng'ee eng'ombe, bono ebinto ebi mbirochio chiaba ngiya by the way, ase eng'encho ng'a nere nabwate omopango, nabwate omoroberio bwokonyora endagera yaye, nere aye eng'ombe yaye, aye embori yaye, gose aye etugo yaye. Bono aye kwamokire, gwachire nonya kere momokwa momura omino, nonya ne kere kwa omoiri oo, nonya kere kwa mama omino, mbigochia biareta bicha ngiya. Naki arankobori ng'a embwa eyio, etabia eyio, enare eyio etari ende gochia ase abamino, naki arankobori ng'a Inee, gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?